Bueno gente, aquí estamos en un nuevo video para mi canal. Primero que nada, antes de empezar el video, estamos patrocinados por la empresa Doritos. Ricos Doritos, pruébenlos ya. Pero si no les gustan los Doritos, también tenemos los piques. Bueno gente, está agresiva la producción, no importa ya. Aquí están los piqueos, es la bolsaza, cómprenlo, los recomiendo y empecemos con el video. Bueno gente, acá estamos en un nuevo video para mi canal. Vamos a hacer un unboxing. Eso estuvo en mi casa. Es para un video para el canal. Sí, una colaboración ya. Bueno gente, se va a presentar mi compañero. Me llamo KepTM y tengo 43 suscriptores. Hago gameplays, tutoriales y reviews. Ya. Síganme en su canal, en los comentarios voy a estar dejando el link. Y bueno, vamos a empezar con este unboxing. Espero les guste y suscríbanse. Ya gente, vamos a empezar con el unboxing. Listo ya. Ya. Vamos a abrir Una SMR. una SMR. Oh no. Cayeron las pilas, gente. Que viene incluida. ¿Cómo el servicio que venga con pilas? Sí. Espero que no sean usados. Ya, mientras yo voy sacando, voy enfocando. Mira la aprovecho. Aquí está el manual de instrucciones. A ver, avisen si se enfoca. Se enfoca. Ahí no se ve nada. se ve Bueno, nada. sí, pero más o menos. Ahí. Algo así, ya. Es esto. Las instrucciones. Y bueno, así sería la consola. Sí, también tenemos unos cables paquetes de carga, esto es para la televisión y un mando. Fíjense, creo que se pone por acá. Así, así, y así. Entonces, Ahí. a ver, oh, ya aprendió gente, a ver. Re viola, Repiola. Esto para que vaya en tu cuarto y juegues. Aunque bueno, es muy pequeño la Muy pantalla. pequeño, sí. Pero ya está piola. Y eso sería todo, no hay mucho, tiene los botones. Sí, qué fachero. Qué bueno. Oye, acá a ver, creo que se puede aumentar la música. No escucho nada, pero se escucha gente. Creo que sí, un poco. Bueno. Ya sí. Ya bueno, gente, váyanse a mi Twitch que vamos a estar probando estos juegos en directo. Suscríbanse. Aquí una muestra de unos cuantos juegos que vamos a jugar. Muy raros, por cierto. Y corre tras, sigue tras, en la vida hay que cantar y no llorar. Estaba editando y justo nos acaba de llegar un paquete muy pro. Aquí está, es de Game, creo que también de la misma empresa que habíamos abierto. Bueno, no tiene marca. No tiene marca, no. Bueno, vamos a hacer otro unboxing, así que revienten el botón de likes porque estamos gastando nuestro dinero en buenas cosas. Todas como lo hacías antes, algo no anda bien. Ya bueno gente, vamos a empezar a hacer el unboxing. Ya 400 juegos. tiene 400 juegos, nos dicen acá, los vamos a ver. Oh, vale. Otra vez es lo mismo. Creo que los mismos. Gente, nos han estafado. El mismo cable. El mismo cable para la tele. Es lo mismo, porque Cable de carga. está el otro y Gente del otro. ahí Pero ese está. es más grande. Sí, no sé, pero tiene algunos. Sí. Acá otro cable de Y carga. aquí también La Game Boy. y aquí
acabaron. Se acabaron, se acabaron. Opti. Ya bueno, gente. Bueno, después del decepcionados, muy decepcionados porque no hay batería. Bueno, Vamos a guardar, luego lo cargamos. y también lo vamos a mostrar en el Twitch. En Twitch vayan para ver en directo de cómo vamos jugando estos juegos. Suscríbanse y dejen su like. Y comenten también. Ajá, comenten. Y compartan. Muchas gracias. Se abrió la caja. Ya, aquí está la otra consola. Ya, esto. Ha sido todo por el video de hoy. No salí mucho, pero igual se agradece. Se agradece la colaboración con mi pana y suscríbanse también a su canal. Gracias.